بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда шуна, марша догӀийла оцу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. Вай ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла вай доӀийна жоп лойла. Вайна ма-хаъара, хӀокху деношкахьа тӀекхочуша мархи бутт бу вайна, марха лоцу де, иза вай муфтиято билгалдина, вайна и муьлха де ду хьахоуьйтур ду. Вуьшта мархи бутта герга гӀоьртний аьлча, герга гӀоьртан, хӀокху деношкахь Делан къинхетамца марха дӀадолор долуш ду вайна. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка мархи бутт тӀебогӀучу хенахьа кхаъ боккхуш хилла, асхьабаша цу мархи баттана кечлуш хилла, вовшийн кхаьънаш дохуш хилла цара. Дела цхьаъ веш, Ӏазза ва Джалла, пайхамар бакъвеш, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вала везийла а хууш, кхана догӀу долчу къематан дийнахь АллахӀ Далла хьалха дӀахӀоьттина, хьесап бечу хенахь шен жоьпаш дала дезийла а хууш волу стаг, иза дуьнен чохь волчу хенахьа Ӏамал ярна тӀехь сутара хир ву, мархи бутт тӀебогӀучу хенахьа иза самукъа долуш хир ву, мархи бутт тӀебогӀучу хенахьа, и тӀекхаччалц а ца Ӏаш, цунна кечам беш хир ву иза. Мархи бутта вай ма-дарра дийцича марханаша АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла Мухьаммад-пайхамар умматана совгӀатанна белла бу мархи бутт. ХӀунда бу аьлча, дуккха а долу хьадисашкахьа, хӀокху мархи баттахьа хьан ялсамане ваха а, хӀокху мархи баттахь декъала хила а дукха бахьанаш ду-кх хьуна. Хьовсал, мархи бутт тӀебогӀучу хенахьа бусалба наха хьалха кечам бан беза цунна. ХӀума шело тӀекхаччалц хьо Ӏийча, шело тӀекхаьччул тӀаьхьа кечам бан хьо ваьлча, хӀуманна тӀаьхьа вуьсу хьо. Йовхо тӀекхаччалц хьо Ӏийча а, и тӀекхаьччул тӀаьхьа хьо кечам бан ваьлча, тӀаккха а тӀаьхьа вуьсу хьо. Муьлхха хӀуманна хьалххе бина кечам хила безаш хуьлу хьан. Мархин кечам вай муха бан безаш бу аьлча, делахь ламаз тӀехь хьо ледар велахь, кхин йолу Ӏамална тӀехь хьо ледар велахь, хьайний Даллий юкъахь йолуш йолу меттиган тӀехьа хьайн ледарло елахь, хьайний наханий юкъахь йолу нахаца долу хӀума дӀадерзо дезаш хьайн хӀума делахь, декхар хуьйла, нехан хьакъ хуьйла, къинтӀера ваккха везаш стаг хуьйла, я ахь цхьа чӀагӀо йина, хӀара болх ас кхочушбийр бу хьуна аьлла, ахь чӀагӀо йина хӀума хуьйла, и дерриг хӀума а хьайн ницкъ кхочуш дерг марха тӀедале, дӀанисдина хила везаш ву хьо. Тоба дина хила везаш ву хьо. Хьайгара Ӏеса хӀума дитина, цунна дохко ваьлла, тӀейогӀучу хан-заманна ницкъ кхочучу барамехьа кхин и Ӏеса хӀума хьайгара долуьйтур доцуш, иштта дохко а ваьлла, хьайна Деле гечдар доьхуш хила везаш ву хьо. ТӀаккха хьовсал, пайхамар хьадисехь муха деана, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца санна марха герга гӀоьртча, кхана лам марха ду аьлча, марха тӀедогӀучу деношкахьа Делан Элчано: «يا أيها الناس», хӀай нах, «قد أظلكم», шуна тӀебеана шуна, тӀекхочуш герга гӀоьрта шуна, «شهر عظيم مبارك». Далла гергахь боккха а болуш, беркате а болуш, сийлахь болу бутт бу шуна, шуна тӀебогӀуш берг. «شهر فيه ليلة خير من ألف شهر». Иштта бутт бу шуна и мархи бутт. Шена чохь йолу цхьа буьйса, Лайлатул-Къадр хӀутту цхьа буьйса, 1000 батталла а Далла гергахь еза йолуш, сийлахь йолуш. Оццул а беза бутт бу шуна иза. «جعل الله صيامه فريضة». وقيامه تطوعا. Дала и марха кхабар парз дина тӀе а диллина, ахьа оцу мархи баттахь марха доцуш кхидӀа йолу, ахьа еш йолу Ӏамалш, масала, терхь дар, иза суннат долуш, оццала Далла гергахьа беза сийлахь бутт бу шуна и бах. من تقرب فيه بنافلة كان كمن أدى فيها. Ахьа хӀокху мархи баттахьа цхьа суннат Ӏамал ахьа йича, ахь кхиболу беттанашкахь, кхийолчу хенашкахьа парз Ӏамал йинчу санна, Далла гергахьа сийлахь, еза хуьлуш, оццала еза хан ю шуна и бах. Суннат Ӏамал кхочушйи ахь, Дала ахь парз Ӏамал йинчу санна ял ло-кх хьуна. كان كمن أدى فريضة فيما سواه. Ахь хӀокху мархи баттахьа суннат Ӏамал йича, кхийолчу хенашкахь ахь парз Ӏамал йинчу санна, оццала Далла гергахь сийлахь болуш. ومن أدى فيه فريضة. Мархи баттахь ахь парз Ӏамал кхочушъяхь, كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. ХӀара мархи бутт боцуш кхечу хенахьа ахьа 70, ахьа 70 парз кхочушдинчу санна, хӀокху мархи баттахь ахь цхьа парз кхочушдича, 70 раз хьан са долуша, оццала Далла гергахьа сийлахь бутт бу шуна и боху. ХӀара мархи бутт тӀебогӀучу хенахьа вай, делахь собаре хир ву со, тоба дийр ду ас, дохко вер ву со, Деле сайна гечдар доьхур ду ас, сайний Даллий юкъахь йолу юкъаметтиг тайийр ю ас, сайний нахаций юкъа йолу, нахаца йолу юкъаметтиг, нехан хьакъ делахь, дӀадала дезаш хӀума делахь, нисдан дезаш хӀума делахь, и нисдийр ду ас аьлла, и дог-ойла а йолуша, кечвала везаш ву хьо. Делахь хьуьлла арара цхьаболу нах санна, бен дӀа а доцуш лелаш болу, марха ду а ца хууш, я дац а ца хууш лелаш болу нах санна, хила везаш вуй хьо аьлча, вац. Хьо нахе хьоьжуш хила везаш вац, хьо хьайн тептаре хьожуш хила везаш ву. АллахӀ Дала хьайга хӀун боху? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху мархех лаьцна хӀун аьлла? Хьайн тептаре хьожуш, хьайна мел хилийта, хьайна ял хилийта хьожуш хила везаш ву хьо. Дуьххьара вайна массарна а ма хаьара, марха тӀедеъча, хьалхара буьйсанна, шолгӀа буьйсанна, кхозлагӀа буьйсанна, терхьехь маьждиг хьаладузу вай, вай терхье даьхкича. Маьждигаш дуьззина хуьлу. Цул тӀаьхьа адам юха лахдала долало-кх. И хӀунда долало аьлча, ийман, собар ца тоьа-кх. Ийман, собар и ца тоьа. ТӀаккха ахьа хаза ният дина, дан ма-деззара, ахь терхьа дича, терхьа а деш, хьо дийнна баттахь чекхваьлча, и Далла гергахь мел деза ду. И Далла гергахь мел сийлахь ду. Ахь мархи баттахьа Къуръан доьшуш хьо хилар, Къуръан ахь чекхдаккхар, и Далла гергахь мел сийлахь ду. Оцу цхьаволчо эр ду, суна деша ма ца хаьа аьлла. Деша ца хаьа, хӀокху маьждиг чохь цхьаьна терхье хьавола, терхьан тӀехьа деша а доьшуша, Къуръан чекхдоккхуш ду-кх. Делан къинхетамца вай махкахьа дуккха а маьждигаш ду-кх хӀинца терхьан тӀехьа и Къуръан деша а доьшуша, чекхдоккхуш. Хьалха ца хиллехь, Делан къинхетамца хӀинца долуш ду-кх вай уьш. Терхьан тӀехь ахь ладоьгӀча, хьалхаваьлла волу имамо, цуьнца ламаз дар хуьлу хьан, маьждиге вар ял хуьлу хьуна, дӀасахьавоьдуша ахь лойзан коган Дала ял язйо хьуна, Дала даржехь лакхавоккху хьо, Дала къиношна гечдо хьуна, жамаӀатехь хуьлу хьо. Оцу массарна а тӀе тӀаккха Къуръане ладоьгӀнарг хуьлу хьо. ХӀара хӀокху мархи баттахьа вай алссама мархи баттахьа пайда эца беза вай. Хьовсал, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «وهذا رمضان قد جاء». ХӀара тӀебеана мархи бутт бу шуна, аьлла пайхамара шен асхьабашка. Цо шен асхьабашка мел аьлларг вайга массаьрга а аьлла ду цуьнан иза. ХӀунда аьлча шен уммате баьккхина кхаъ бу цуьнан и. «تفتح فيه أبواب الجنة». Ялсаманин неӀарш дӀайоьллур ю шуна аьлла, мархи баттахь. وتغلق فيه أبواب جهنم. Жоьжахатин неӀарш дӀакъовлур ю шуна аьлла. Вайна, وتغل فيه الشياطين. ШайтӀанаш дихкина, кхийолчу хенахь санна, цаьргахь ницкъ боцуш, адам галдаккха, адам Ӏехадан, адам тилдан, кхийолчу хенашкахь санна, цаьргахь ницкъ боцуш, церан ницкъ а дихкина хир ду шуна шайтӀанаш аьлла. Ткъа ялсаманин неӀарш дӀайиллина хилча, жоьжахатин неӀарш дӀакъевлина хилча, шайтӀанаша хьуна еш йолу новкъарло дикка лахйина хилча, иза а Дала сацош хилча, хӀокху мархи баттахь, вай оьрсийн маттахь аьлча, хӀокху мархи баттахь чӀогӀа йоккха шанс ю-кх хьан, боккха аьтто бу-кх хьан, АллахӀ Дала хьо декъала хила бина. Цундела оцу хьадисехь муха ду: بعدا لمن أدرك رمضان فلم يغفر له، فإذا لم يغفر له فمتى؟ بعدا, ма дакъаза ваьлла, من أدرك رمضان, хӀокху мархи батте ша ваьлларг, فلم يغفر له, тӀаккха Дала цунна геч ца дахь. И бохург хӀун ду? АллахӀ Дала хӀара мархи бутт совгӀатана белла вайна. ХӀокху мархи баттахь ахь еш йолу суннат Ӏамал парз Ӏамале дӀанисъеш, ахь еш йолу парз Ӏамал иттаннашкахь са йоккхуш, ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш, кхийолчу хенахь санна хьан ойла эхартан Ӏамал ярх дӀа ца хьийзайойтуш, шайтӀанаш дихкина, жинаш дихкина, цаьрга хьуна новкъарло ца йойтуш, массо а агӀора, оьрсийн маттахь вай аьлча, хьуна декъала хила создать дина условиш ю-кх. Массо а агӀора. ТӀаккха оццул Дала хьайна ялсамане ваха, оццул Дала хьайн аьтту бича, оцу аьттонах ахь ирс, пайда а ца эцча, فمتى يغفر له боху, хӀокху мархи баттахь хьуна геч деш Дала ца хилча, маца дийр ду хьуна? Ахьа оцу бахьанашах хьо дӀа а тасавелла, жимма ахь къахьегчахьана, и берриг а Делан къинхетам мархи баттахь, мархи баттахь тӀебуш бу хьуна. Вай юха а боху, хьуьлла цхьана агӀор цхьаъ оцу агӀор хьоьжу, важа агӀор хьоьжу, важа цхьаъ цхьаьна цхьаъ ала гӀерташ хуьлу, важа кхидӀа гӀерташ хуьлу. Хьуьлла шайтӀано хӀума хьуна айхьа хьайна бахьанаш, оправданеш эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча, айхьа хьайна бахьанаш лоьхуьйту дукхахьолехь. Хьо ву и декъала хила везаш верг. Хьо ву и Ӏамал ян езаш верг. Дала хьуна тӀедиллина ду и. Дала хьоьгара жоп доьхур долуш ду иза. Цундела хӀораммо, делахь, хьажахь, АллахӀ Дала Къуръан чохь, пайхамар шен суннатехь, Ӏалайхиссалату вассалам, соьга кхайкхам бина-кх, Дала суна тӀедиллина ду-кх хӀара. ХӀара Ӏамал ас йича, хӀара ас цхьанна моллин дуьхьа еш яц, я имаман дуьхьа еш яц, я лулахочун, юьртахочун дуьхьа еш яц. ХӀара Ӏамал ас сайна еш ю-кх аьлла, ахь хьайна ян езаш ю Ӏамал. Ахь Делан дуьхьа дина долу хӀума, оцуьнан дика а хьуна дуьсу, ахь Дала де аьлла долуш долу хӀума дича, цунах долу зе а, вон а, цуьнан тӀаьхьенах жоп дала дезаш верг хьо хуьлу. Ламаз ди ахь, мела хьуна хир бу. Ламаз ца ди ахь, хьоьгара жоп доьхур ду. Ахь ламаз ца динера аьлла, хьан лулахочуьнга жоп доьхур ма дац. Хьан нанас дена вина ваша велахь, цуьнга жоп доьхур ма дац къематдийнахь. Хьоьга доьхур ду и жоп. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀоранна коьрта цӀарах тӀедуьллуш ду иза. Парз Ӏайн олу вай цунах, хӀоранна коьрта цӀарах тӀедуьллуш. Цундела мархи баттахь вай хаза вовшийн къинтӀера а дойла, тоба а дина, дохко а дойла, вайна и мархи бутт АллахӀ Дала совгӀатана баийтина буйла а хууш, оцу мархи баттах ирс эца деза-кх вай. Оцу мархи баттахь ницкъ кхочучу барамехь, кхечу хенахь чул а совнаха Ӏамал а йина, Далла хьаста а делла, Дала вай декъала дийр долуш, Дала хьайиллина йолу неӀарх чоьхьа довла дезаш ду-кх вай оцу мархи баттахь. АллахӀ Дала ийманехь, исламехь нисдойла вай. Оцу АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, хӀара вайна тӀебогӀуш болу мархи бутт беркате бойла вайна. Дала оцу мархех ирс эца а, оцу мархи баттахь АллахӀ Дала гечдинчарех а, декъалдинчарех дойла вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.